Malɛ. Merry Christmas kä ciɛ mari diaal ti tɔ Nuäri. Ta̱a̱ kɛ läär kɛ kɛ message mi go̱o̱rä banɛ yop nɛ rɔ̱dan kɛ ruɔ̱n ɛ wanɛ thi̱n ɔ kä kɛ kɔr runi diaal ti bɛ ben. Mi nhiam ɛ ɣɔnɛ thok mɛ ya gä gaŋ a kuän thok ran. Kä thok mɛ ya lɛp jaa ji̱ bi kuän bɛ wä raar rɛy thuɔɔdu. Ɛn ni mɛ läri, ɛn ni mɛ läri mɛ yɛ la raar. Right? Mɛ yɛ la raar bi bomdu. Bi ɛ thop ɛn jɛ rami läri ŋɔaani kɛ diaal, läri ŋɔaani ku diaal läri jɛ. Kä mɔ yi plani ku diaal yi kɛ lɛdi yi kɛ la raar. Bi bomdu kɛ success du kɛ struggle du. Bi gua̱n tɛɛr bi ɛ col rɔɔdu, right? Kä bi rɔɔdu col riɛl kä bi nyin ku ti gɔw ti dee mal ben kä ji̱ bi kä jaa a bi kɛ jäny. Ramɔ ti kɛ ŋäc ŋɔaani la camɛ kuän kɛ mal kä camɛ bitdä. Right? Ɛ nyɔ ramɔ kui̱ ŋɔa la camɛ kuändɛ kä cärä gua̱a̱ kä market. Ɛ nyɔ, ɛ nyɔ ba nä ɛ bɔl. Ruɔ̱nɛ ji̱ di̱t ɛ wanɛ thinɛ kɔn Nuäri. Ŋa̱cnɛ kä ruacnɛ kɛ ŋäc ŋɔaani. Lanɛ bitdä. Piɛthnɛ bitdä. Kuanɛ wi̱i̱n bitdä. Yiɛ te diaal ti banɛ la raar. Yiɛ success ɛn ni mɛ yanɛ ji̱ mɔ banɛ la raar nɔmɔ bɛ kɔn ja̱ bɛ kɔn delay. Not every plan mi tekɛ kɔn mɔ banɛ la raar. Some kuan ti kɔŋ, right? Tɛkɛ kuan ti yi ro̱ŋ kɛ wä bi wä raar. Ro̱ŋ kɛ kɛ wä bikɛ tekɛ rɛy halɛ. Right? Tɛkɛ kuan ti yi ro̱ŋ kɛ wä bikɛ wä raar. Ro̱ŋ kɛ kɛ wä bikɛ te rɛy halɛ. Right? Kä tɛkɛ blessing bä. Tɛkɛ päl. Mä bi te rɛy cieŋɔ. Mä bi te rɛy duelu. Mä bi te rɛy community du. Mä bi duɔl rɛy dun. Kä tɛkɛ victories. Tɛkɛ win. Mä te rɛy lɔac ran. Mä ya luŋ, mä ya la raar. Ɛŋu latdɛ nɛ ti̱ti̱? Ɛ ɣöö kɔn thil kɔn gɔ̱r lɔaac. Ɛ ɣöö di? Ɛ ɣöö kɔn yanɛ duundan in gɔaa yanɛ ji̱. Yanɛ lɛl bitdä. Mä yanɛ wä guäth yanɛ duɔ̱ɔ̱r wä la̱r. Kɛnɛ wä pa̱a̱th ɛn wi̱ni. Yɛ ni̱n rɛy lɔaacdan. Yɛ but rɛy lɔaacdan. La̱rkɛ jɛ raar. Kä yɛ la̱r ni tɔ̱ wä wi̱i̱ ɛn tia̱a̱ thi̱n. Kä ba bɛ ŋa̱c bɛ jɔɔy. Ɛn ɛ yɔ̱n ɛnɔ näkɛ kɔn. Ŋa̱rɛ kɔn ŋa̱ŋa̱r. Penɛ kɔn mä gɔaa mä yi thia̱k mä denɛ jɛ. Ɛŋänɛ nɛ a tekɛ kuan ti bi ŋu rɛy halɛdan. Ya bi da̱ däk kä raar. A kuän mi te rɛy thuɔ̱ɔ̱dan. Ga̱a̱n a thuk ga̱a̱n. Yɔn a kuän kɛɛliw yɔn a lɛp raar. A ŋuan mi piɛn nɛ piɛn nɛ bitdä. Lan nɛ te gɔw bitdä. Min lɛ rɔ̱dan ca ca ciaŋ mi dɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö riɛkdan ɛ kɔn di mi yɛn ɛ duɔɔr yɛn ɛ la̱r. Ɛ ba ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ ba ŋa̱c ɛ nɛy diaal. Mäni ramä yɛ nhɔk ji̱n ɛ bi te tekä. Mäni ramä go̱r nä yɛ yi ni̱n kɛ wä däär kɛ ɣöö nuäärä nɔ tɛ̈ wä nä mɔ ɛŋu mä caarɛ. Ɛŋu mä lärɛ. Ɛŋu mä bɛ la̱r run kɛ ɣöö kɔn ŋa̱c kɛ yɛ mäni ka̱a̱th ti banɛ kuanyä muɔlä. Ŋa̱c kɛ yɛ mäni ɣöö nɔ wee wä ba run ɔ ɛŋu mä bia la̱r ɛ nyɛn wi̱i̱ anɔ. So min ba kɛ message mɛ ɛ message mä ba bɛ la̱r jɛ kɛ rin tɔ wee nhiam tɔ kɛ run tɔ wee nhiam tɔ. Kuan kɔn ɛ kɛ te rɛy thaatdan. Right? Success ni kɔn diaal, plan ni kɔn diaal, pi̱ethdan kɛɛl ɛ jɛ te ni rɛy thakädan. Mɔ te mä gɔaa mɔ i̱ jiɛ ɔ. Kuanɛ jiɛ wi̱ni, kuanɛ jiɛ wi̱ni. A ti rɛydan. A ti kɛ kɔn. A la tɛ̈dan. A la tɛ̈ lɔcdan. Kɛ dɔ̱ŋ bia wä kuɛn kä group ni kun ti tiathin. Mi yia duɔlar. Yorɛ go̱rä ba ŋa̱c ba kulɛ wee guethɛ. No. Nɔmɔ ɛ kui̱ ŋɔaani. Kɛ ɣöö ji̱ raan mi naŋ i̱ kuaku diaal naŋ i̱ kɛ raar. Kä bi ciɛndu bɛ lɛp cärä. Thil ji̱ lɛ ma tɔt ma dee lɛ tɔw. Ma dee lɛ kulɛ bä ji̱ ɣä walɛ. Ji̱ ram ma yɛ nɔ. Yɛ ŋäc ŋɔaani. Kɛ ɣöö ya wee di. Tɛkɛ ram ma dɔaar. Kɛ ram ma pɛl pɛl. Ɛ ram ma pɛl. Ɛ ram ma tikɛ ma tɔwɛ. Ram ma dɔaar. Ɛ ram ma lɛp nyin kɛ diaal cärä. Kɔdi ba nyin kɛ wä bä naŋ. Ɛ gua̱n tɛɛr. Kä ba nyin kɛ diaal wä la raar. Kä bɛ wä thi mä bɛ rial rɔɔdɛ kä. Ba kua̱kɛ diaal wä naŋ, ba wä duɔth baaŋ. Kä run ɛn imɛ tɛm mi go̱o̱r kɛ ba lɛr jɛ, ba lɛr jɛ kɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Thilɛ mɛ rial ɛn ram ɔ thilɛ mɛ tekɛ jɛ. Thilɛ bap ciendɛ. Kɛ thilɛ thii mɛ bɛ gäär ni duelɛ mɛ ilɛt ben ɛ camɛ jɛ. Ɛ kɔn ɛ ŋänä nɛ kuanɛ tekɛ thii. Kuanɛ tekɛ kuändan mɛ bi te rɛy thaatdan. Mä piɛnɛ piɛnɛ bidä. Mä tɛkɛ mä lanɛ lanɛ ɛ bidä. Mä tɛkɛ mä camnɛ camnɛ ɛ bidä. Mä tɛkɛ ɛn duundan mä yɛn ɣä mom guäth. Mä yɛn ɛ lar. A tëë wanɔ a ro̱ŋ kɛ kɛ nɛy tin. Yɛ biɛt kɛ kɛ wanɔ. Social media mɛ mɛ ta̱nɛ thin ɛ kɔn diaalɛ. Yɛ gɔaa. Ŋa̱rɛ ji̱ ŋa̱ŋa̱r. Kä lärä ji̱ mä gɔaa. Ŋänɛ nɛ kɛ ruɔ̱n ɛ wanɛ thin ɔ. A tekɛ te banɛ kueŋ kä social media. Kɛ te yanɛ bi kueŋ kä social media. Social media dee ja bi pass. Kä social media bä ɛ nyɛn dee nyɔl wi̱i̱ piny dee ja bi fail. Social media yiɛ dämandan. Social media yiɛ dä, yiɛ guur yiɛ muɔɔr yiɛ raan maaradu. Mä i̱ kueŋ kä social media yɛ päl ruëë. Ɛŋänɛ nɛ a te kueŋnɛ ni mä tɔɔt ɛlɔ̱ŋ kä social media. Ɛ nyin kɔn ti gɔw diaal ɛ kɛ ti nikä ɛ kɛ ti rɛy jɛcdan ɛ kɛ ti rɛy thaatdan ɛ kɛ ti rɛy kuandan rɛy halɛdan rɛy lɔaacdan rɛy ciëndan. Kɛ ɣöö ya wee Nuäär ɛ jɛn ɛ di Nuäär ɛ jɛn ɛ wi̱c duëël ɛmɛ. Kumɛ te ŋuan. Ɛ nyin rɛy duëëlan ɛ kä kua kum ciɛ maari kɛ run tɔ wanɛ thin tɔ. Kuanɛ ti kɛ gɔ̱r. Kuanɛ ti kɛ gɔ̱r. Tëkɛ män te mä i̱ kun tɔ i̱ cowkiɛn i̱ kɛ mi̱th kɛl kɛ nɛy te kɔŋ bɛ ti kɛ dundiɛn ɔ tɔɔdɔ mɔ ba kueŋ gɔ̱ŋä mɔ ba bä jiɛ gua̱n cieŋä walɛ. Kɔn kuanɛ rɔ̱dan mɔ in dundan mɔ ba bä jiɛ gua̱n cieŋä walɛ. Kɔn Nuääri. Kuanɛ yäŋ jɛn ciö la tëë mi tɔt mi la tɔ̱ mɔ. Aŋot kɛ cɔwdɛ nɔ tɔ̱ mɔ i̱ cɔwdɛ ku thia tɔ̱ i̱ ben da̱ŋ mɔ. Bɛ ti ka thirɛ mi duŋ tin mi bɛ kam jɛ bɛ kulɛ math. Nuääri. Ɛn cieŋ mi yɔ naŋ nɛ jɛ ɛn cap dɛ pɛlɛ mɔ. Banɛ ti kɛn dunan mɔ banɛ tɔ̱ banɛ kulɛ bä ji̱ ɛ walɛ. Ɛ walɛ bi kulɛ te kɔn kɛ buɔ̱m. Kɔ thil kɔn buɔ̱m ɛn te di kɔ nyin kɔn diaal lanɛ kɛ raar. Tëëkdan lanɛ raar. Buɔ̱mdan lanɛ raar. Kuändan lanɛ raar. Thilɛ kɔn mi gɔaa mi tekɛ kɔn. Thilɛ ram mi dɔ̱ŋ mi bi kɔn bɛ guir ciɛ mari. Thilɛ ram mi dɔ̱ŋ mi bi ben bi kɔn bɛ läräkä. Ɛn ɛ kɔn ɛ rɔ̱dan ɛn ti banɛ rɔ̱dan läräkä. Ɛn ɛ kɔn ɛ rɔ̱dan ɛn ti banɛ lia̱a̱ mi di̱i̱t banɛ wuc rɛydan. Ɛn ɛ kɔn ɛ rɔ̱dan ɛn ti banɛ ŋulɛl. Banɛ kɛ guic ɛ ri ti kɔn jakä kɔn ɛ yanɛ wee nhiam ɛŋu. Riɛk iŋa̱diɛn, riɛk iŋa̱diɛn, riɛk iŋa̱diɛn. Banɛ kɛ guic, banɛ kɛ guic, banɛ kɛ guic. Mäni iŋu, mäni ikɛ thuɔ̱. Ɛ do̱r Nuɔrä. Lɛ̈ɛ̈l ɛ liŋ ni calɛ. Ɛ ɣöö yɛ rɔɔdɛ gɛr, ɛ ɣöö yɛ gɔaa, ɛ ɣöö yɛ ja̱l kɛɛl. Bä yɛ nyɔɔc jiönɛ. Ɛ ɣöö kɔn ɛ cual kɛ kɔn ɛ ciɛ man cieŋ. Ɛ kɔn ciɛ man cieŋ. Ɛ Nuɔrä raan. Ɛn raan jɛn puɔ̱nydɛ ɛ human. Kɛ thok kɛ wa̱i̱ni cual kɛ ɛ human. Bi do̱r bi Nuɔr wee ɛ raan. Ɛ kɔn naath. Kä mɔ kɔn naath ɛn jɛn kɔn human. Nyua̱a̱nɛ rɔ̱dan kɛ cä cia̱a̱ndan mi gɔaa mi bi wee kɛ kɔn nhiam. Ɛ mäni do̱r tɔ bi mäni generation ni tɔ bi ben tɔ kɛ wä da̱a̱n nhiam. Nuɔrä mi gɔaa. Ɛ ɣöö kɔn ɛ kɔn gaat Nuɔrä. Ɛ ɣöö kɔn ɛ kɔn ɛ män Nuɔrä ɛ ŋuɛ̈ni Nuɔrä. Ɛ mi gɔaa mi ya lät ɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ Kuoth. So dee jiɔ Merry Christmas kä tɔ̱tɔ̱ kɛ ti ba bɛ lar kɔn kɛ wä dan nhiam rɛy ruun ɔ ji̱ di̱t ɛ wanɛ thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö di banɛ rɔ̱dan guir ɛn in nuɔ̱ɔ̱rä kɛl ɔ ti guamɔ min i̱ car in ɛn ɔ tekɛ ri̱h ti nyin ŋuan ti̱ti̱. Riɛk in ŋa̱a̱diɛn muɔnɛ kɛ wä car banɛ kɛ jiɛ ɣöö ramɛ riɛkdan jɛ nɛn riɛkdan banɛ kɛ lɛy, banɛ kɛ lɛy, banɛ kɛ lɛy. Banɛ wä läth thi̱n ɣöö banɛ kɛ thuɔ̱ɔ̱di. Tanɛ kɛ ŋuɛ̈ni te buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Tanɛ kɛ nyi te buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Tanɛ kɛ män te buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Tanɛ kɛ ŋuɛ̈ni te buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Tanɛ kɛ gaat te buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Thilɛ mɛ leny kɛnɛ kɔn. Ɛ do̱r mä lɛy lɛy. Ɛn do̱r ran ɛmɛ ɛ do̱r mä lɛy lɛy mä ya ca Kuoth mä wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ŋäcɛ jɛ do̱r ɛmɛ do̱r mä ya gɔ̱a̱r ni kä Baibol. Ɛ do̱r mä lɛy lɛy mä mäni buɔ̱mdɛ. Mäni puath puɔ̱nydɛ. Ɛ do̱r mä yi dee mil. Cu jɛ bäth kɛ ɣöö di cu jɛ kɛ ɣöö ɛ nyɛn ri̱h kɛ ti̱ti̱ kɛ kɛ mal ti̱i̱r. Tiɛt nɛ nyin kɔn diaal ti jakä kɔn ɛ banɛ jiɛ. Ɛ do̱l nuɔ̱ɔ̱rä bum luɔ̱cnɛ ni buɔ̱mdan ëëdan. Luɔ̱cdɛ ni maar gɔyädan. Luɔ̱cdɛ ni mi̱ethdan kɛɛl. Ɛ nuɔ̱ɔ̱r bum ɛ nuɔ̱ɔ̱r jäl kɛɛl. Ɛ kɔn ciɛ man ciɛ. Kä yiëë kac ɛ riɛr rɔ ɛ riɛr mi gua̱dɛ jac. Kä riɛr mi lath ni ram mi raan kɛ ɣöö ciɛ man ciɛ markɛ kɔn ɛ lap. Markɛ kɔn ɛ riɛm in daap kɛnɛ kɔn. Markɛ kɔn ɛ mäy ti a daap ni kɔn ɛ mani kɔn. Ɛ mani cak in cak kɛnɛ kɔn. Ɛ mani runda mi ŋuan ti rueet kɛnɛ kɔn. Ɛ mar ni kɔn ji̱c ni kiɛn. Ɛ mäy mä nuɔ̱ɔ̱rä. Ila lɔaar ɛ nyɔ. Ɛ mäc mä nuɔ̱ɔ̱rä i̱ wee piny ɛ nyɔ. Ɛ tɛ̈ lɔaacdan ti thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. A thilɛ nuɔ̱ɔ̱r gaat nuɔ̱ɔ̱rä ti nyɔkɛ kuɔ̱ny kä America, ti nyɔkɛ kuɔ̱ny kä Australia, ti nyɔkɛ kuɔ̱ny kä Europe, ti li̱w ɛ nyɔ rɛy yiër. Ɛ do̱r nuɔ̱ɔ̱rä a thil cɔa mä riaw ɛ nyɔ rɛy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ta̱nɛ thi̱nɛ. A riaw bäth kɛ ɣöö i̱ gua̱a̱dɛ cupä bɛ wä. A i̱ riaw kɛ ɣöö a tɛkɛ te i̱ tuɔɔk. Ɛ di̱t nuɔ̱ɔ̱rä nyuur a nyɔk rɔɔdɛ kɛ ca̱r. Ɛ mä nuɔ̱ɔ̱rä nyuur ɛ nyɔkɛ rɔ̱diɛn ɛ ca̱r. Ɛ ŋuɛ̈ni nuɔ̱ɔ̱rä nyuur ɛ nyɔkɛ rɔ̱diɛn ɛ ca̱r. Ɛ do̱r nuɔ̱ɔ̱rä mät. Ruɔ̱n ɛ ji̱ di̱t ɛ wanɛ thi̱n ɔ. A tëë mi nɛn kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. A tëë mi nɛn kɛ kä Jinub Sudan. A tëë mi nɛn kɛ kä Africa. A tëë kɛ mi jɔc kɛ ɣöö nuäär ŋuɔ̱t ti yian kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ ŋuɔ̱t nuäärä. Nyuɔ̱thnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ nyɔ ɣöö ŋuɔ̱t tëë kɔn kɛn kɛ ŋuɔ̱t kɔ. Kä banɛ kɛ nyɔ luc rɔ̱dan. Kä banɛ kɛ nyɔ rialikä. Kä banɛ rɔ̱dan nyɔ guer. Kä banɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ thuɔ̱. Ɛ kɔn nɛy ti ya ca Kuoth. Ɛ kɔn nɛy ti ya moc kɛ ŋut. Ɛ kɔn nɛy ti lɛy lɛy. Te mäc wëë jäl ŋa̱ckɛ kä mäc wëë ri̱rkɛ kä nɛ̈ɛ̈nkɛ kä mäc wëë kui̱rkɛ. La kui̱rkɛ kä kɛɛl kä ba ŋa̱c ɛ ɣöö ɛ nuɔ̱ɔ̱rä nɛmɛ yɛ lo̱. Nhɔakɛ yɛ ciɛ maari. Do̱r nuɔ̱ɔ̱rä loc. Kä cakɛ ya cak nɛ ɛ Kuoth. Ruɔ̱n ɛ ji̱ di̱t ɛmɛ la ruɔ̱n mä. Ba lar kä ba kɛ kä ba pal. Kä bi na diaal rɔ̱diɛn nyɔk ri̱i̱r do̱r mɛ nɛmɛ kɛ ɣöö tɛkɛ mä lɛy lɛy mɛ a nɛn kä kɛ. Nhɔakɛ yɛ ɛ nuäär ti tekä kä ti cuŋä kä bum kɛ jal kɛɛl inɔnɔ.